Herkese merhabalar. Şu son zamanlarda Dünya Sağlık Örgütü ile ilgili bir haber çıktı basında. Gambiya'da çocuk ölümleriyle ilgili 66 çocuk öldü Gambiya'da şu son zamanlarda ve Dünya Sağlık Örgütü bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Oradaki sağlık görevlileri bu ölümün kullanılan öksürük şurubuyla alakalı olduğunu iddia ettiler. Dünya Sağlık Örgütü de tabii bu söylenen öksürük şuruplarına inceleme yaptı ve etilen glikol düzeylerinin yüksek düzeyde, daha doğrusu izin verilenin üzerinde olduğunu belirtti. Etilen glikol nedir peki? Etilen glikol toksik bir madde, zehirleyici bir madde, bir alkol türevi. Biz otopsilerde falan denk geldiğimiz zaman özellikle yüksek dozda olduğunda ölümcül olabileceğini kabul ediyoruz. Mutlaka otopsi işlemleri yapılmıştır diye düşünüyorum. Yapılmasa bile bu analizler sonucunda bir sonuca varılacaktır. Sadece Gambiya ile sınırlı.